Nyanyi, nyanyi. Enggak, lu nyanyi. Kebiasaan banget megangnya begini. Kalau bingung, jangan suka murung. Kalau susah, jangan gelisah. Lebih baik kita bergembira, karena itu obat awet muda. Ngelaba, ayo kita ngelaba. Ngelaba, bukan sembarang ngelaba. Ngelaba, ngerumpi lewat banyolan. Gembira. Tria, sini ya. Enak gak kerja di sini? Enak, tapi lo jangan manggil gue Tria, kenapa sih lo ah? Oh, nggak boleh panggil Tria. Manggil gue Tria. Panggil siapa? Cindy Crawford dong ah. Cindy Crawford. Lo nggak lihat gue udah cantik begini? Panggil gua nih namanya Gil Jasra. Apaan tuh? Panggil gua Anjasmara. Heran gue. Iya, sekarang serba pakai singkat-singkatan sekarang. Lagi manggil-manggil di mana? Begitu. Gua kalau begini kayak Ratu Buaya nggak? Jatuh, jatuh, jatuh. Jatuh. Mending ada dagang kue-kue gue. Iya, mending lo dagang deh kayaknya. Sekarang lagi zamannya singkat-singkatan sekarang. Misalnya tong dek kelas bu. Apa tuh? Potong pendek 15.000. Lu apa? Bisa, bisa. Gue bisa. Apa? Tumutang. Tumutang. Ah. Apa? Mau lo apa? Ya, tumutang. Dihitung maunya ngutang. Ah, tapi gue heran nih. Heeh, Tia heran deh. Apa? Herannya kenapa? Kita udah, gue sih cantik ya. Kalau gue nggak tahu deh gue mesti nyebut. Cantik. Ya, gue cantik. Orang manggil gue aja, orang, Richard Gere mau kemana tuh katanya. Nih kalau ada orang gitu, tong sak baktah tuh. Apa tuh? Potong sampai botak musibah. Bisa. Bisa. Aduh nyangkut. Nyangkut, iya. Lu apa ayo? Lakanduk gue bisa. Lakanduk, apa Nah, lakanduk? Itu yang buat mandi itu kan kita bisa buat lakanduk tuh, buat mandi. Iya. Bisa kan? Spidol. Apa tuh? Buat nulis. Gue sih asik, gue asik. Kongting jang malibulitus. Apa tuh? Potong panjang keriting 5.500. Capek. Oh, kayak gitu singkat-singkat. Kita balap dulu yuk. Itu kadang-kadang ya. Apa? Gue kalau masukin orang gitu palanya ke sini, kadang kalau ditarik suka badannya pisah gitu. Ah. Heeh, pisah. Lu coba deh, lu coba deh. Lu coba Lu jangan deh. nakut-nakutin gua, nggak enak. Mas, Iya, apa? kita karaoke yuk. Karaoke? Mana karaokenya mana? Mana? Udah, ini aja mic, mic. Nyanyi, nyanyi, Oh, enggak, lu nyanyi. kebiasaan banget megangnya begini. Masa megang tegap banget. Lo jangan begini. Jangan buka-buka dong. Oh, iya. Ya nggak buka-buka, nggak boleh, lagi pulang masih sore. Ya maksudnya kalau udah malam bisa mandi langsung Oh, gitu. iya, maksud gue Begini juga gitu. karaoke. Ini nyisirnya juga gelundung begini kali ya. Jatuh rambutnya Jatuh terus habis rambutnya. itu. Tapi kita sepi banget ya sekarang ya, bener ya. Tapi Heran, heran. tapi ya, habis heran. tahun baru enak sih sebenarnya. Biasanya. Biasanya ya. Nanti kalau ada orang nagih segala macam, kita aja. Harus. Dia udah punya pacar? Pacar. Kan datang siapa nih? Oh, ini yang empat. Halo everybody. Oh, sakit perut, sakit perut. Aduh, gue sakit perut nih, sakit perut. Halo? Iya? Lah kok iya sih? Ling Parto. Iya. Wah. Karyawannya baru lagi. Ya udah ada 2 bulan. Kenal kan? Ya. Lu kan kantip di sini. Iya, lagi nggak dinas, lagi nggak pakai pakaian, lagi off. Oh. You know off? No, no. Jatuh, jatuh, jatuh. Apa, Nek? Jatuh. Coba ngomong off lagi. Off. Jatuh. Jatuh. Hati-hati. Makanya jangan lebar-lebar. Pelan-pelan aja. Bilang aja, jatuh. Jatuh. Gini, jatuh. Iya. Ini saya maklum ya, udah jarang nggak pernah daripada yang mana kemarin, daripada nggak kemarin yang mana kemarinnya begitu. Sekarang yang mana? Yang ini. Ya. Kan saya sekarang udah nggak pernah kemarin daripada kemarin yang mana kemarinnya gitu. Apaan? Apaan? Apaan orang lagi ngomong apaan? Ya. Ngomong. Jangan marah-marah dong. Nggak tahu. Ini bukan, iya, saya kan biasanya keliling lah, daripada nggak keliling yang mana kelilingnya begitu. Apa? Keliling, cerita keliling. Daripada? Daripada nggak keliling yang mana. Berarti nggak keliling dong. Keliling. Coba, coba, gimana coba? Sebentar. Ayo. Pelan-pelan. Nah, lu orang Iya. paham banget Coba, sih. iya. Saya ngomong udah singkat ini. Iya. Saya kan keamanan sini. Ah. Yang biasanya keliling daripada nggak keliling yang mana kelilingnya. Berarti lu nggak keliling Nggak kan? keliling. Keliling! Wah, Jangan marah-marah dong. orang keliling kok. Saya kan menjaga keamanan daripada nggak keamanan yang mana amannya. Berarti nggak aman, nggak Nggak aman, aman, nggak aman. nggak aman. Coba gimana? Dia Coba. maling berarti, maling. Enggak juga, enggak. Oh enggak ya? Dia digebukin 3 kali. Lu ribut berdua lu. Saya kan menjaga keamanan daripada nggak aman yang mana amannya gitu. Ya, Berarti nggak aman. Aman. Nggak yakin gue sama tampang lo. Aman. Aman. Ya saya kan udah jarang kemari daripada nggak kemarinya yang mana kemarinya. Kemarinya yang mana sih? Berarti nggak pernah kemari lo. Berarti nggak pernah kemari. Berarti nggak pernah tuh. Sering kemari. Saya ya dulu kan nagih-nagih apa saya kemari. Ah, ah. Nah sekarang saya udah jarang kemari daripada nggak kemari. Yang mana? Ntar lu bingung lagi sih ya. Pokoknya saya ini ada urusan lah penting daripada nggak ada urusan yang mana pentingnya gitu. Pentingnya yang mana begitu? Ini berarti nggak penting. Lah sih penting banget Ge. Penting Pak. Oh iya. Ini ada iuran dari Pak RT daripada nggak ada RT-nya yang mana RT-nya. Berarti nggak ada RT-nya kan? Ada. Gue dibentak kok, gue dibentak. Santai aja. Santai Ngomong aja. udah singkat banget. Ini kesannya kayak nggak cowok banget. Ya, kayak nggak cowok. Saya Gue rasa nggak cowok nih. Ya, nggak cowok. Gue Saya cowok nih, keamanan gue di rasa. sini. Saya keamanan di Gue sini. rasa nggak cowok nih. Coba. Ayi. Baru ya? Baru. Si Wasinem kemana Wasinem? Sorry. Maaf, ntar dulu, ntar. Sorry ya, di sini nggak ada yang namanya Wasinem. Ini maaf aja nih ya. Enggak, ya waktu dari kampung saya bawa Wasinem diganti di sini Wasia. Ya nggak ada di sini nih yang namanya. Yang dulu saya bawa daripada nggak dibawa yang mana Berarti bawanya. nggak dibawa. Tak bandem lu ya. Nih yang ada di sini Nancy, ya kan Nancy. Wais. Wais. Ya itu Wasiem. Waisya kan yang rambutnya pendek. Ah, ah. Wasiem nang kampung Waisya, Waisya. Nggak tahu, kita nggak tahu. Nggak tahu. Ini baru. Udah lama. Udah, iya terus. Mula galakan di sia. Kok lo jadi Saya jangan pan lembut potong dong. potong ini. Hah? Potong rambut. Potong apa? Rambut. Mau apa? Di stick. Hah? Kayak orang nulis di setip. Itu lain lagi, itu lain lagi. Lain lagi. Ya orang-orang ngerti sih. Saya biasanya di salon keliling ini, salon ini saya kan mau ulang tahun ini. Pak RT nganjurkan saya mau ulang tahun terus tolonglah iuran begitu. Yang keberapa umurnya? Ya 24. 24. Aja seru-seru ada cewek. 24. 24. Yang bener ah 24. Oh ngobrol-ngobrol nih ngajak-ngajak lo, ngajak-ngajak lo. Nah, saya ulang tahun yang ke-24.